bonjour. Ich sage ein paar Worte zu den für die Soulèvement de la Terre. Erstmal Hallo an alle. Déjà, je voudrais dire qu'on est extrêmement ému et content de venir alors qu'il y a une occupation, une ZAD, comme on dit chez nous, qui démarre pour empêcher qu'une forêt soit détruite et pour empêcher l'extension d'une industrie. Wir sind sehr berührt und froh, hier zu sein, und zwar genau in dem Moment, wo jetzt gerade eine Waldbesetzung stattfindet, um gegen Industrien vorzugehen. Das kennen wir gut. Moi, je vis dans un endroit où il devait y avoir 2000 hectares de terres agricoles et de forêts qui devaient être détruits par un projet d'aéroport. Et on a réussi à empêcher ce projet d'aéroport en faisant comme les camarades là-bas, en occupant la forêt et en occupant les terres et en habitant dans les arbres et en cultivant les terres et en empêchant les travaux. Ich wohne in einer Zone, in einer besetzten Zone von 2000 Hektar landwirtschaftlichen Flächen und Wald. Eine Fläche, die wir gegen ein Flughafenprojekt verteidigt haben vor ein paar Jahren. Und wir sind dort immer noch und wir pflanzen Bäume, wir benutzen die landwirtschaftlichen Flächen, um anzubauen und um mit Bäuerinnen und Bauern zusammenzuarbeiten. Et en France et dans d'autres pays, il y a plusieurs projets d'usines, d'aéroports, de barrages, de projets touristiques qui ont été empêchés grâce à des occupations comme ça. Et du coup, là, je suis plein d'espoir de voir que ça commence ici. In Frankreich gab es eine ganze Menge Projekte, ob das Flughafen waren oder Industriegebiete oder touristische Zonen, die wir es geschafft haben zu verteidigen und dass sie also nicht aufgebaut worden sind. Und ich sehe jetzt, dass hier so viele Menschen sind und dass das auch hier möglich sein wird. Et si on a gagné là où j'habite, c'était parce qu'il y avait des gens dans les arbres, mais c'était aussi parce qu'à chaque fois que la police venait nous chercher dans les arbres, il y avait tous les gens qui sont ici, tous les gens qui ne sont pas sur la ZAD, qui venaient les défendre contre la police et qui venaient empêcher la police de venir les expulser. Et je sais que s'ils viennent la semaine prochaine, vous tous et vous toutes, et plein d'autres gens de Berlin seront là pour empêcher la police d'aller les chercher. Und ich weiß, dass wenn wir das geschafft haben gegen das Flughafenprojekt, dann lag das einerseits an den Leuten, die in den Bäumen waren, die auf den Bäumen gekämpft haben, aber auch ganz viel an den Leuten, die von unten dazugekommen sind, Leute, die dort nicht leben konnten auf dem besetzten Gebiet, aber die wie ihr jetzt dazugekommen sind, um das Projekt zu schützen, um gegen die Polizei vorzugehen und um gemeinsam da zu sein. Und ich bin sicher, dass sollte hier eine Aktion stattfinden, um die Leute aus dem Wald zu vertreiben, ihr alle da sein werdet und noch viel mehr Leute aus Berlin, um da zu sein. En ce moment même, il y a une grande lutte en France contre un projet d'autoroute dans le sud de la France. Et le ministre de l'Intérieur, le gouvernement avait dit il n'y aura plus jamais d'occupation en France, il n'y aura plus jamais de ZAD. Et bien en fait, ce qui se passe, c'est que depuis plusieurs semaines, il y a des gens qui vivent dans les arbres sur le trajet de l'autoroute, comme là, et ils arrivent à résister aux expulsions. Ils arrivent à empêcher la police d'aller les chercher parce que tous les gens viennent les aider et les gens empêchent la police de venir. Et les gens détruisent les tractopelles et les machines qui font les chantiers de l'autoroute. Im Moment, genau jetzt, gibt es ein großes Gebiet in Frankreich, das wie hier in den Bäumen besetzt ist, und zwar gegen eine Baustelle für eine neue Autobahn, die A69 im Süden von Frankreich. Der Innenminister von Frankreich hat hoch und laut gesagt, solange ich Innenminister bin, gibt es nie wieder eine besetzte Zone in Frankreich. Seit ein paar Wochen sind wir in den Bäumen, seit ein paar Wochen wohnen wir da, leben da und verteidigen diese Gegend. Und das funktioniert, weil Menschen kommen und weil Menschen von unten dazukommen und gegen die Polizei uns helfen. Et le message qu'on essaye de porter avec les soulèvements de la terre, qui est un mouvement d'écologistes, mais aussi de paysans, d'agriculteurs, de gens qui vivent dans les campagnes, de gens qui vivent dans les villes. C'est un mouvement qui est très diversifié. Et le message qu'on essaye de porter, c'est que nos gouvernements, il ne faut pas ce qu'ils font. Nos gouvernements, ils font des associations de malfaiteurs avec les industries capitalistes, avec les industries les plus toxiques. Ils sont incapables de protéger les terres et la forêt. Donc c'est à nous de le faire. C'est à nous et c'est à vous. Und wenn ich heute eine Nachricht für euch habe als Soulèvement de la Terre, und Soulèvement de la Terre ist eine breite Allianz von Bürgerinnen, von Bauern und Bäuerinnen, von Einwohnern der bestimmten Regionen, auf dem Land und aus der Stadt, dann, um zu euch mitzuteilen, dass wir nicht mehr davon ausgehen können, dass unsere Regierungen für uns arbeiten und für die Natur arbeiten, sondern dass sie sich verbündet haben mit der Industrie und mit den toxischen Industrien. Und die können das nicht machen, wir können das jetzt machen. Et le message qu'on essaye de porter, c'est que ça ne suffit pas de faire des manifestations. Il faut faire des manifestations comme aujourd'hui, mais en fait,
quand ils commencent à détruire les forêts, quand ils commencent à faire des chantiers de bassines ou d'autoroutes, il faut qu'on fasse des actions directes ensemble, des actions directes collectives. Il faut occuper, il faut bloquer, il faut désarmer, il faut démonter les chantiers, les usines et les infrastructures. Und ich bin auch da, um euch zu sagen, dass Demos gut und schön sind, aber Demos reichen nicht mehr zu dem Zeitpunkt, wo wir jetzt sind. Wenn es wieder Industrien gibt, die verschiedene Infrastrukturen aufbauen, die gegen unsere Wälder arbeiten, gegen unseren Boden, dann reicht das nicht und wir müssen in den aktiven Widerstand gehen und massive Massenaktionen machen, und zwar indem wir besetzen, blockieren und entwaffnen. Je vais finir en disant que là où habite Joachim, mon ami Joachim, pendant des années, les gens ils ont dit on veut protéger notre eau, il ne faut pas faire ces grandes réserves d'eau, les bassines. Ils ont essayé, ils ont fait des recours juridiques, ils ont fait des manifestations, ils n'ont pas été entendus. Et à un moment, on s'est alliés ensemble parce qu'ils commençaient à faire les chantiers de bassines. Et ce qu'on a fait ensemble, c'est qu'on est allé démonter collectivement les bassines avec des milliers de personnes, avec des cutters, avec des clés à molette. On est rentré sur les chantiers, on est rentré sur les bassines et on les a démontées. Et en 3 ans, il y a 15 méga-bassines qui ont été démontées et qui ont disparu alors qu'ils en ont construit seulement 2. Der Kamerad Joachim, der gerade gesprochen hat, kommt aus einer Region, wo seit Jahren lokale Kämpfe stattfinden gegen Riesenwasserspeicher. Da wurde schon seit Jahren alles gemacht. Es gab Demos, es gab verschiedene andere Organisationsformen. Es ging auch gerichtlich dagegen vor. Und es war in dem Moment, wo die Baustellen konkret angefangen haben, dass dieser lokale Kampf zu den Soulèvements de la Terre dazugekommen ist und wir seitdem gemeinsam arbeiten. Und seitdem haben wir Massendemos veranstaltet. Es sind Tausende von Leuten mit Cuttern in die Becken reingegangen und haben die Planen zerstört. Und nur um euch zu sagen, es sollten eigentlich in 3 Jahren 15 dieser Becken gebaut werden. Wir haben es so geschafft, das zu verhindern, dass im Moment nur 2 gebaut sind. Et je sais que ensemble, en Allemagne, en France, en Espagne, dans plein de pays, on se rend compte qu'il y a des luttes pour l'eau partout et qu'il y a une internationale, nous on appelle ça l'intermondial des bassins versants. Et on sait qu'il y a une internationalisation des luttes pour l'eau et pour nous c'est très important d'être là. Et je sais qu'ensemble, à Berlin, ici, contre Tesla, chez nous, contre les méga-bassines, on va trouver ensemble les formes d'action concrètes, les formes d'action collectives qui vont les empêcher de faire leur chantier et qui vont protéger les terres et les forêts. Und ich weiß, dass es eine breite Bewegung für den Wasserschutz gibt. Ich weiß, dass es den in Deutschland gibt, in Frankreich, in Spanien, in vielen anderen Ländern. Wir nennen das ein planetenweites Bezugssystem, was Wassereinzugsgebiete betrifft. Also verschiedene Gebiete, wo Flüsse zusammenführen und Grundwasserfragen bestehen. Und ich sehe, hier in Berlin gibt es die Mobilisation gegen Tesla. Wir haben die bei uns gegen die Becken und gemeinsam schaffen wir es, konkrete Aktionen auf die Beine zu stellen, um das aufzuhalten. Merci de nous avoir accueillis et préparons-nous ensemble à défendre cette ZAD, à défendre cette occupation et à empêcher physiquement le démarrage des chantiers. Vielen Dank, dass ich hier sein darf, dass wir hier sein dürfen und jetzt bereiten wir uns gemeinsam darauf vor, das Waldgebiet zu schützen und darauf zu achten, dass es dabei allen weiterhin gut geht. Vielen Dank für euren Beitrag, dass ihr gesprochen habt, für die Übersetzung. Auch vielen Dank.